Хаумагыз, хөрмәтле Ерман Хюсе телевизор караусылар. Эфирда Ишимбай телевидениеның йырлы бүләк тапшыруы. Һеҙҙең менән Хәнә Мәҡсүтова. Тыуған көндәр йылда ҡабатлана, ләкин ҡабатланмай үткәне. Бәхет, шатлык һәм таҙалыҡ менән килеп торһон алда көткәне. Яҙғы ҡояшлы апрель айында һеҙгә яҡшы күтәренке кәйеф теләйбеҙ һәм яҡындарын, иң ҡәҙерле кешеләрен ғүмер байрамдары менән ҡотларға теләүселәр яҙған хат юлдарына күсәбеҙ. Тәүге хатыбыҙ алыҫ Себер тарафтарынан килгән. Лангипас ҡалаһында ғүмер итеүсе Хәлиҙә Килова, Ишимбай районының Кинйәбулат ауылында ғүмер итеүсе бер туған апаһын, Хөснетдинова Хәлимә Ишмырҙа ҡыҙын, иҫтәлекле ғүмер байрамы менән ҡотларға ашыға һәм ҡәҙерле кешеһенә иң ҡайнар теләктәрен, һағынышлы сәләмдәрен еткерә. Апай, тыуған көнөң менән оҙон ғүмер, тән сихәтлеге, һаулык теләйем. Күңелеңдә йән йылыһының нуры бер ҡасан да һүнмәһен. Донъяның бар матурлығын, ҡояш нурҙарының иң яҡтыһын, сәләмәтлектең ныҡлыһын, ғүмерҙең оҙонон, бәхеттең сикһеҙен теләйем. Туғандарыңа терәк таяныс булып, шатлы ҡыуаныстарға төрөнөп, бәхетле, имен тормошта ыҙын-ыҙаҡ йәшәргә насип итһен Хоҙай. Көндәрең ҡояшлы, төндәрең йондоҙлы, таңдарың тыныс булһын. Шаулап, гөрләп яҙҙар килгән саҡта, донъяларға ауа салғанһың, ҡояш нурын, сәскәләрҙең йәмен йөҙҙәреңә күсереп алғанһың. Яҙмыш һиңә шундай мәрхәмәтле, тыуған ерҙән ситкә китмәгән. Кендек ҡаның тамған тыуған ауыл, киләсәкте бергә бәйләгән. Һөйгән йәрең, балаларың янда, туғандарың, дуҫтар уратҡан. Әсәй булыу икеләтә бурыс, өләсәй ҙә иң яратҡан. Йөҙҙәрең шулай балҡып торһон, яҡындарың булһын терәгең. Һаулык, шатлык, бәхеттәрҙә генә типһен һәр саҡ һинең йөрәгең. Иң изге теләктәре менән һеңлең Хәлиҙә, кейәүең Радик һәм ҡыҙҙары Гүзәл, Юлия, Луиза. Хөрмәтле Хәлимә Ишмырҙа ҡыҙы, яҡындарығыҙҙың изге теләктәренә беҙ ҙә ысын күңелдән ҡушылабыҙ. Тормоштоң әсе елдәре, дауыл бурандары һеҙҙе һәр саҡ урап үтһен. Балаларығыҙ, туғандарығыҙ, яҡындарығыҙҙың һөйөүендә, уларҙың иғтибарында бергә-бергә бик бәхетле, бәрәкәтле ғүмер кисерегеҙ. Her bir işin senin baba, biz
бәхетле, ей, бу бәхетле. Ишембай районының Конакай авылында туып үсеп, хәзерге көндә Ишембай калаһында гомер итүче Ниязгулова Гөлсем Батимир кызы ошо көндәрдә үзенең алтын юбилеен билдәләй. Уны ошо матур гомер байрамы менән тормыш иптәше Фәнир, балалары Эльмира, Эльвир, Айнур, килене Гүзәл, янсәрдәре Аделина, Арина котлай һәм иң изге теләкләрен yetkерә. Кадерле әсәй, һиңә күпме теләктәр әйтһәк тә аз кеүек. Барлык яхшылыкты йыган изге йөрәгең, сабыр холкың, барыбызга ла хәсәрлекле булганың өчен һиңә сикһез рәхмәтлебез. Һәр сак һинең күңел йылыңды тоеп яшәйбез. Ярдәмеңә, акыллы кәңәшләреңә мохтаҗбыз. Һине сикһез яратабыз, хөрмәт итәбез. Киләсәк көндәреңдә сәламәтлектә, моңлыкта, кайгы хәсрәтһез, көлеп, йылмайып үтһен. Безне һөендереп, тормышыбызны ямьләп, атайыбыз менән мөхәббәткә төренеп кенә, озын-озак яшәргә язһын. Безнең кадерләребез бергә иңгә терәп, 30 елга якын бик бәхетле, бәрәкәтле гомер кисерә. Артабанда шулай яшәргә язһын. Һин бит әсәй, безнең өчен кояш. Һаман нурдар алып яшәйбез. Озак яшә әсәй, мәңге яшь бул. Иң кадерле якын кешебез. Натлап кына үстердең бит безне, керпек какмай, һөеп кулыңда. Һинең гомер балкый маяк булып, без үтәһе тормыш юлында. Котлау сәламнәр менән тормыш иптәше Фәнир, балалары Эльмира, Эльвир, Айнур, килене Гүзәл, ияндәре Аделина, Арина. Әнкәй, әнием, барысы өчен кичерсен мине, кичерче мине. Төнге күкләрдән тамчылар тама, күз яшы ялтырый шәм яктысында. Юләр елларым исемә төшә, шул еллар әнкәй бик үкендерә. Әнкәй, әнием, барысы өчен кичерсин мине, кичерче мине. Чәчәк бәйләмен тотып кулыма, йөгереп кайтам синең яныңа. Ешкына сине юкка борчыдым, әйткән сүзеңне hiç tınlamadım. Yokuşsuz tünler, açık göz yaşın. Eneyim ışan, min bik özgerdim. Enkey, eneyim varsa şün. Kişirsin mine, kişirsin mine. Şeşen beyemin tutup kulaman, yürüyüp kaytam senin yanına. Vakıtlar uzağaş, barısın anladım. Enkey күңелен күп яраладым. Har jayır ışığını min über idin. Boşka rencitmem seni ben derim. Enkey eneyim barısı şün. Kişirsin mini, kişirsin mini. Şeşen beyemin tutup kulaman, yürüyüp kaytam seni
Теләгебез Әлфия Богданова Фәнур кызына юллана. Безнең кадерле кешебез 1970 елның 29 апрелендә табигатьнең иң матур урынында урнашкан Карлар авылында туып, хәзерге вакытта Ишембай калаһында матур итеп яшәп ята, дип яза уның якындары. Кадерле кешебезне матур гомер байрамы туган көне менән ысын күңелдән кайнар котлайбыз һәм уга бары тик изге теләкләребезне генә иткерәбез. Язның тәүге кояш нурлары табигатьне үзенең сафлыгы менән ничек балкытса, безнең кадерле бездәүденең күңел нуры менән тирә-юньдә матурлай, якындарына, тугандарына, дусларына йөрәк йылыһын өләшә. Шугала без уны бик нык яратабыз һәм алтын юбилее менән ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Якын кешебез башлангыч белемдә үзенең туган авылында ала. Артабан Ыткыл урта мәктәбендә укый. 1990 елда Мөнир исемле егет менән дуслашып, танышып йөриләр. 1991 елда атайыбыз менән әсәйбез сәстәрен сәскә бәйләй. 1992 елда мөхәббәт имештәре булып, Ленар дөньяга килә, азак Илнар, Эльвир улдары туа. Әлфия бедәлеге вакытта ире өчен яраткан катын, балаларына кадерле әсәй. Безгә хөрмәтле килен ул. Иренең тугандарына яраткан дус, еңгәле. Өлгеле гаилә әлеге вакытта Ишембай калаһының Юрматы бистәһенә бына дигән матур йорт алып сыкты. Ягын көден баксалары, күздән явын алырлык сәскәләр, еләк-емеш менән тулы. Әлфиябез табигаты буенча бик алсак, асык күңелле. Һәр кем менән тиз уртак тел таба. Әлеге вакытта ул инсайт социаль үзәгендә педагог булып эшләй. Эшендә уны алсаклылыгы, яуаплылыгы, бар эшен еткереп эшләгәне өчен хөрмәт итәләр, яраталар. Өендә Әлфия уңган хуҗабикә, аш-һыу остаһы. Ире Мөнир менән бик бәхетле, бәрәкәтле, мөхәббәтле гомер кисерә улар. Балаларына, якындарына, тугандарына һәр яклап өлге. Шугала без уларны яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Туган көнендә кадерле безгә һаулыктың иң ныклыһын, бәхеттең иң олыһын, гомернең иң озынын теләйбез. Гомер иртәләреңдә бәхеттә, якындарың куанысында, матур уйдар, якты өметләр менән һау сәламәт булып, бергә каршыларга язһын. Теләктәрең уң, барыр юлдарың озын, туасак таңдарың һәр вакыт нурлы, тормыш күгең аяк булһын. Без һине яратабыз. Һин булганга җирдә без бәхетле. Һинең менән якты көнебез. Безнең менән һин дә бәхетле бул. Һиңә озын гомер теләйбез. Күңел күгең һәр сак аят булһын. Ситләп үткән һагыш бер судар, ныклы сәламәтлек юлдаш булһын. Унан кадерлерәк нимә бар? Иң изге котлау сәламнәре менән барлык якын тугандарың. Яшьлегем таңында кабынган бер йолдыз, мәхәббәт иленедән түгел мин ялгыз. Син минем язларым, син минем назларым, син минем җанымның яртысы. Син кояш, син айым, тормышымның җәе. Син бәхет, шатлыкның барысы. Күңелем ак
кошы булыйкчы гөл бергә атлыйкчы янәшә бергә без гомергә син минем язларым син минем назларым син минем жанымның яртысы син кояш син айым тормышымның җәе син бәхет шатлыгының барысы барысы Бер төгеләп җыела тормышта бит бәхет янда сине тою үзе дә бер рәхәт син минем язларым син минем назларым син минем жанымның яртысы син кояш син айым тормышымның җәе син бәхет шатлыгының барысы барысы Әкиләһе котлау сәламнәребез Хәйбулла районы Әбүбәкир авылында туып үсеп, әлеге көндә Салават калаһында гомер итүче Билалова Динә Нуриман кызына юллана. Безнең кызыбыз, һеңлебез, апайыбыз ошо көндәрдә үзенең 36-нчы язын каршылай. Кадерле бәләкәйдән тырыш, акыллы, максатына ирешүчән булды. Мәктәптә укыган елдарында сит телләр менән айруса кызыксынды. 9-нчы классты уңышлы тамамлап, Салават педагогия колледжын, Азак бире дәүләт социаль педагогия академияһын кызыл дипломга бетте. Буның менән генә тукталып калмай, аспирантурала белем алуын дәвам итеп, кандидатлык диссертациясында уңышлы якланы. Әлеге көндә Динә кызыбыз филология фәннәре кандидаты. Өфе дәүләт нефть техник университетының Салават филиалында инглиз теленнән студентларга белем бирә. Безнең кадерлебез һөекле катын да, хәстерлекле сәйдә, уңган хужабикәле. Миякә районы егете Алик менән 12 елдан ашу тату гомер итәләр. Үзләре кебек акыллы, уңган, батыр улга һәм курсактай матур кызга гомер бирделәр. Улдары Айнур 5-нче класста, Әлида балалар баксаһына йөри. Егәрле гаилә Урман Бишкадак авылында зур, матур йорт халып инде. Кадерле безне ошо матур гомер байрамы менән ихлас күңелдән котлайбыз. Иртәләрен кыяшлы, килер көндәрен көләс, кистәрен айлы, уйдарын якты, күңел күген тыныс булһын. Якты уй хыялдар, киләсәккә ышаныс, күңел бүтәнлеге менән ар табанда яңынан-яңы үрдәргә, еңүдәргә артылырга язһын. Ер йөзенең бүтә матурлыгын килә һиңә бүләк итәһе. Дөньялагы матур һүзләрдән иң йылыһын килә итәһе. Котлап һине туган көнең менән, нидер теләһәктә аз һымак, гомерең озын булһын, шатлык менән гөрләп яшә матур йыр һымак. Безнең күңел һәр сак һиңә теләй, бары изге теләк. Йыр йөзендә һинән башка бер кем юк кадерлерәк. Кадерле
динекәйебез. Туган көнең менән ихлас күңелдән кайнар котлайбыз. Һиңа ныклы һаулык, озын гомер, мул тормыш, гаилә бәхете, эшеңдә уңыштар, балаларың, якындарың һәр сакыйны шатландырып торуын теләйбез. Ходай үзеңде сәламәтлектән, бәхеттән, күңел тыныслыгынан айырмаһын. Без һине нык яратабыз. Иң изге теләктәр менән Хәйбулла районында яшәүсе ата-әсәең һәм Ишембай, Бөрек калларында гомер итүсе иң якын тугандарың. Катын кызың гүзәллеге тиңет кеуек хата иыһанда гүл сәскәләр һеҙҙең өсөн йырыбыҙ гүл сәскәләр һеҙҙең өсөн йырыбыҙ Йәлләмәй гүзәл заттар өсөн наҙлы ҡараш йылы үҙҙәрҙе бар донъяны биҙәй ҡатын ҡыҙың өйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре Йәлләмәй гүзәл заттар өсөн наҙлы ҡараш йылы үҙҙәрҙе бар донъяны биҙәй ҡатын ҡыҙың өйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре Ғаилә усағының яғлаусы Һаҡлаусы ғәзиз балаһы Беҙҙең менән ғүмер буйы гел йәнәшә булығыҙ Беҙҙең менән ғүмер буйы гел йәнәшә Йәлләмәй гүзәл заттар өсөн наҙлы ҡараш йылы үҙҙәрҙе бар донъяны биҙәй ҡатын ҡыҙың өйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре Йәлләмәй гүзәл заттар өсөн наҙлы ҡараш йылы үҙҙәрҙе бар донъяны биҙәй ҡатын ҡыҙың өйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре Güzel zаттар өсөн наҙлы ҡараш йылы үҙҙәрҙе бар донъяны биҙәй ҡатын ҡыҙың өйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре Йәлләмәй гүзәл заттар өсөн наҙлы ҡараш йылы үҙҙәрҙе бар донъяны биҙәй ҡатын ҡыҙың өйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре Йырмың һөйүсе ҡәҙерле дуҫтарыбыҙ. Алда барыбыҙҙы ла оҙайлы ял көндәре көтә. Барығыҙға ла яҡшы кәйеф, һаулыҡ теләйбеҙ. Беҙҙең менән бергә булығыҙ. Шуның менән йырлы бүләк исемле музыкаль тапшырыуҙы тамамлайбыҙ. Һеҙҙән хаттар, шылтыратыуҙар көтөп ҡалабыҙ. Экранда күрһәтелгән телефон һандарына шылтыратып, яҡындарығыҙҙы ғүмер байрамдары менән ҡотларға ашығығыҙ.